Ndai hkying ten hta, anhte asak hkrung ai mungga hpe hpung up wa kaw na htan tsun shalai na re. Dai hpang matut nnoi, Madu a shana shat sha ku hpe mung hpung up wa kaw na sha woi awn mat na re. Dai bat kalang mi bai, asak hkrung ai mungga hpe htawn shalai lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ngu, anhte yawng chye nga hte maren, ya ndai bat gaw, mungkan poi daw laban nhtoi rai nga ai re majaw, nye na matut manoi mungga rai nga ai Tara Jahprang laika hpe jahkring jahkring re na, dai ni poi daw hte seng ai lam hpe madung hku na tsun yu hku re ngu. Ya dai ni anhte mungkan poi daw ngu ai shaloi, anhte yawng chye sai hte maren, anhte Hkristan uhpung uhpawng ni hta, i Karai Kasang hpe kamsham ai ni hta, uhpung uhpawng law law nga ai, law law nga ai. Ya dai ni gaw anhte yawng myit hkrum myit ra ai hte ndai Madu a sai, Madu a hkum a malai rai nga ai ndai poi daw de rau sha jawm shang ga, ngu na myit hkrum myit ra ai lam hpe madun ai nhtoi re, ngu i. Ya dai majaw, dai ni anhte poi daw ngu ai shaloi, anhte galoi mung na yu ga ai, i, ndai wa anhte htung nga na galaw ai lam mung n re ai, i, galaw ra na galaw ai lam re, i. Dai majaw anhte poi daw galaw ra na galaw ai ngu ai shaloi, yaw shada lam nga ai. I, dai ni ndai yaw shada lam kru hpe shawng nnan tsun dan mayu ai, ngut nna kadun ai hku na ya, dai ni ngai ga baw jaw da ai i, lu la sai, lu nga ai, lu na re ngu, ga baw hti yang n chye na na re, nanhte i, rai timung, ga ngut ai hpang gaw chye na wa na re ngu i. Myen hku gaw ခေါင်းစဉ်က ရခဲ့ဖူးတယ်၊ ရနေတယ်၊ ရလည်းရလိမ့်ဦးမယ်။ Dai re. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam, anhte a makam gaw dai rai nga ai, dai rai nga ai. Ya shawng nan dai mungga de n sa shang, dai ni anhte i poi daw shang ai ngu gaw hpa yaw shada lam rai, i yaw shada lam kru nga ai. Nambat langai gaw, dai ni anhte poi daw shang ai ahkying ten shagu, anhte gaw da, nambat langai hku na kabu gara ai shiga gaw teng nga ai ngu hpe sakse hkam ai lam re da. 1 Korinhtu daw kaba 11 daw kaji 26 gaw dai hku ka, kaning rai nme law, nanhte galoi mung ndai muk sha nna, ndai gawm lu nga myit jang, dai Madu a si hkam ai lam, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam ngu gaw kabu gara shiga rai nga i. Dai Madu a si hkam ai lam, shi bai du ai du hkra nanhte tsun shana ya myit dai. Kabu gara shiga hpe anhte sakse hkam nga ai re. Madu Yesu Hkristu gaw si hkam ai gade a matu, anhte shinggyim masha ni a yubak mara a matu re. Dai hpe anhte hkap la nna kam ai rai yang, anhte gaw htani htana asak lu ai, hkye hkrang la ai lam lu ai, ngu ai hpe anhte poi daw shang ai shagu, n kamsham ai ni a man hta anhte sakse hkam ai lam re. Ndai kabu gara shiga gaw jaw ai yaw, ngu ai lam hpe tsun ai lam re da. Ya dai ni anhte Hkristan uhpung nhpawng ni hta, Madu Yesu asak hkrung lai wa ai, Madu Yesu shinggyim masha ni a matu si hkam lai wa ai, masum ya shani hta bai hkrung rawt ai, ngu ai hpe, dai gaw maumwi she re. Ndai gaw Yuda masha ni a, i, masha ni myit nna, i, tsun shapau ai lam re, ngu na, dai ni shinggan masha ni n tsun ai. I, anhte Hkristan ni hta grai hpaji chye ai ni, i, mungga hpe bai dinglik ai ni law law nga. Dai gaw nau wa mi n kam ra ai. Kaga chyum daw ni, kaga chyum laika ni mung law law nga ai law, i. Dai ni anhte atsawm sha chye na ra lam gaw, dai ni anhte Hkristan ni, grau na anhte KBC nawku hpung masha ni, dai na hkalup hpung ni, dai ni anhte chyum laika ngu hkam la ai gaw, laika buk manga, ndai 66 re. Dai hta lai na kaga gaw anhte a matu chyum laika n re ai, ngu hpe nambat langai shawng tsan. Ndai chyum laika 66 gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu mungkan ga ntsa shang ai, si hkam ai, anhte shinggyim masha a matu re, kam na hkap la yang, anhte hkye hkrang la ai lam lu ai. Dai gaw kabu gara shiga re. Dai hta lai na kaga kabu gara ai shiga n nga ai. Nanhte ga san san na lam nga. Shara ting nga yang gaw, kaka Chyum laika ni grai naw nga a le, n hti ra sai i? Ya, dai ni nawku hpung masha ni hpe asan sha tsun yu. Nga na re, kaka Chyum laika ni law law nga, ngai mung chye, nanhte mung chye na re i, anhte sharin mung sharin ga. Rai timung, dai ni, anhte kabu gara shiga hpe asan sha chye lu na matu, anhte Hkristan ni a lit gaw, n hti n mai gaw, ndai Chyum laika re, 66. Must read. Dai gaw hti nan hti ra n mai hpra ai. Kaga laika buk ni gaw, kaga laika, kaga Chyum laika buk ni gaw, hti nan hti ra ai ngu jahpan gaw n lawm ai. Hti yang gaw kaja nga ai, dai she re. Yaw. Hti yang mai kaja ai ngu hta, kaga Chyum laika buk ni sha n re, kaga laika buk, mungkan laika buk law law nga ai. Dai ni mung hti magang, kaja magang re. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni a matu gaw, hti nan hti ra ai gaw, ya dai ni anhte hkap la da ai, yin la da ai, ndai 66 hta lai na kaga n nga ai. Tsun yu ga gaw, kaga Chyum laika ni gaw tsun ai, anhte hte n seng ai. Anhte hte seng ai gaw, dai ni, ndai anhte Chyum laika buk, anhte hkap la da ai, yin la da ai buk 66 kaw tsun ai, kabu gara shiga hte seng ai re, ngu. Dai majaw, dai ni anhte poi daw shang ai shaloi, Madu Yesu nga lai wa sai, Chyum laika hta tsun ai, dai ni dai aten hta mung anhte hte matut na naw nga ai, du na ra ai ahkying ten hta mung anhte hte rau sha rai na re, shi bai wa na re ngu hpe anhte sakse hkam ai lam re. Nambat lahkawng, Karai Kasang gaw langai sha re ai ngu hpe shadum ai lam re da, poi daw shang shagu anhte dum ra ai lam. 1 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 17. Kaning rai nme law, anhte law law wa rai ga timung da, muktawng langai sha rai nga ai hte, anhte yawng dai muktawng langai sha hta jawm sha ga ai majaw, anhte hkumhkrang langai sha rai nga ga ai. Dai ni anhte bukda kaw makam law law nga ai, rai timung, uhpung hpawng law law n nga ai i, masum mali ram sha re, kaja kaba nga yang gaw masum ram sha nga ai. Dai hte maren sha re, Muslim hpunau ni kaw mung, grai kaba ai uhpung hpawng gumhkawng ai ngu gaw lahkawng i, masum ram sha nga ai, kaji kajaw ni gaw nga na re. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai anhte Hkristan ni gaw uhpung hpawng law law nga ai i, major denomination nga gaw 10 jan ram nga ai, taw kaji kajaw bai yu dai gaw taw hkying kaba nga. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni gade i, uhpung uhpawng mi law ai rai timung, anhte kam ai Karai Kasang gaw langai sha re ngu hpe chye na ra, dum ra. Karai Kasang langai sha re ngu tsun ai majaw, anhte ni gaw kaga nawku hpung ni yawng de bung ai ngu tsun ai n re yaw. Karai Kasang langai sha re ai ngu hpe tsun ai ga re. Anhte n bung timung, myit mai hkrum nga ai. Rai timung, anhte galoi mung sadi nga na lam gaw, Karai Kasang gaw langai sha re, anhte shada da gaw n bung na re. Rai timung, dai ni anhte tinang tsap taw nga ai, tinang hkap la da ai makam gaw hpa re ai ngu hpe anhte asan sha chye ra ai. Dai re, dai ni anhte makam ni law law nga ai, nkau makam mi, ye grau na e, prophet hpe kam ai Hkristan ni mung nga ai, namik kumla hpe she grau kam ai ni mung nga ai, ye taw grau na tsun chye, sara ni hpang hkan nna, amyu myu re na, i kam taw ni mung nga ai, nkau mi gaw, Hkristan tingnyang, i lu su na re, lu su ai, lu sut lu su ai lam hpe kam ai Hkristan ni mung law law nga ai. Ya dai ni anhte poi daw sha shagu dum ra gaw, anhte kam ai ni gaw kaga ni n re, anhte kam ai ni gaw, anhte kam ai gaw Karai Kasang langai sha re ai. Dai hta jan na ahkyak ai, n nga ai, ngu ai hpe anhte dum ra ai, da poi daw sha nga. Nambat masum, hpa hpe dum ra ai i? Dai ni anhte poi daw shang shagu anhte dum ra ai lam gaw, Madu Yesu ga sadi nga ai hte maren, 40 shi bai wa na re ngu gaw teng ai yaw, ngu ai hpe sakse hkam ai lam mung re ai, anhte hkum anhte mung bai shadum la ai lam re da. Mahte laika daw kaba 26 daw kaji 29 gaw, nanhte hpe ngai tsun made ai gaw da, nye Wa a mungdan hta e nanhte hte rau tsabyi nnan hpe ngai lu lu na nhtoi du hkra, ndai tsabyi ru a asi hta na ngai bai lu lu na n rai, ngu nna shanhte hpe gam jaw mu ai. Madu Yesu Hkristu sape ni hpe tsun ai, ya anhte rau lu ai tsabyi, hpun kaw na pru ai tsabyi hte gaw nanhte hte rau hpang kalang ai lu lu na n rai sai. Rai timung, lani mi anhte taw Karai Kasang a mungdan kaw bai hkrum ai shaloi, tsabyi nnan hpe bai anhte lu lu na re, dai nhtoi du na re. Madu Yesu Hkristu a second coming hpe anhte gaw kam ai ni re, hkap la ai ni re, ngu ai lam hpe tsun ai lam re. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu bai du wa sa na re, ngu ai lam hpe i, sakse amyu myu hkam ai, mu mada ai lam ni hte sakse i madun re na, dai gaw teng ai lam re ngu na amyu myu tsun ai lam ni nga ai. Dai ni n kaja ai kaja ai, n teng ai teng ai, teng na re. Rai timung, anhte aloi sha chye lu ai lam gaw, dai ni anhte poi daw shang shagu, hpa majaw anhte poi daw shang ai. Chyum laika hta Madu Yesu Hkristu tsun ai. Ya dai ni hte Madu hte rau re na anhte lu sha ai lam, myi man jaw re na lu lu ai lam n nga timung, Madu tsun ai, lani mi shi hte bai anhte hkrum na re da, tsabyi nnan lu sha ai nhtoi du na re. Nambat masum, nambat mali, anhte hpa hpe dum ra i? Poi daw shang ai aten ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a chyeju hpe dum shakawn ai aten rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 11 daw kaji 24 gaw hpa tsun ai i nga, shakawn ngut jang da ahkyep alep nhtawm, ndai gaw nanhte a matu mara nye a hkum rai nga li ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu nna tsun mu ai. Israel myu sha ni a labau hta i lai mat wa ai poi, shaning shagu galaw ai, n mai hprai ai. Yuda masha ni lawm malawng shang lawm ai poi gaw Shalai wa ai poi rai nga ai, hpa majaw galaw ai. Karai Kasang hta Egutu kaw na, mayam prat kaw na shalawt wa ai shana hta, i sai, du sat sai, du sat sat rai nna, du sat sai hpe nta magaw kaw chya da, sai lai ai, sai kap ai nta hpe lai mat wa, i asak jahkrung kau ya ai, sai n kap ai nta wa na, magam ni mahkra hpe sat kau ai, i mayam prat kaw na lawt ai. Dai shalawt ai, Karai Kasang a shalawt ai lam hpe dum na matu, Shalai wa ai poi hpe Israel myu sha ni galaw ra ai da, shaning shagu. Karai Kasang a chyeju hpe dum na matu. Ya dai ni anhte kamsham ai ni, hpa majaw anhte ndai poi daw galaw ai, mayat tsun sai. Madu Yesu anhte a matu shangai wa ai, anhte yubak masha ni tinang gaw nang dang hkye ai re ai majaw, anhte a malai Madu si hkam nna anhte hpe hkye hkrang la ai. Madu hkye hkrang ai a marang e, anhte kam ai hkap la ai a marang e, dai ni anhte Karai Kasang a man hta anhte dung na ahkang lu ai, san seng chyoi pra ai chyeju hpe lu ai, htani htana asak lu ai, dai chyeju hpe myit dum na matu rai nga ai. Dai ni anhte dai chyeju hta kaba re, grau kaba ai kaga chyeju gaw anhte langai hta mung n nga sai i. Dai majaw anhte poi daw shang ai ahkying ten hta grai dai chyeju gaw kaba la nga ai ngu hpe myit dum re nna, grai hkungga lara hte shang na ahkyak ai. Dai majaw anhte hpungtau ni poi daw garan ai ahkying ten hta yawng a lata kaw i muk tsabyi du ai hte, i anhte i piano wa piano dum jaw ai, i hpa galaw na matu dai ahkying ten hta dum na matu da. Karai Kasang gaw, Madu chyeju kaba la nga ai. I Madu sha n hkye yang, nye na wa na lam gaw htaw, ngut ai hpang gaw ngarai de rai sai. Dai ni dai chyeju a marang e ngai gaw myit mada lam ningnan i, hkye hkrang la ai lam lu la ai ngu hpe, chyeju hpe myit kraw kata kaw na dum re na hkungga lara hte myit yu na, sumru yu na aten re da. Dai majaw poi daw shang ai ahkying ten dai chyeju gade kaba ai ngu hpe hkungga lara re na shang ai aten re. Nambat manga, poi daw shang ai ahkying ten gaw da, Madu hte rau rai nga ai ngu hpe mung dum na aten re da. 1 Korinhtu daw kaba 10, kaji 16 kaw grau ka ai nga, anhte da, shaman nga ai, anga ai gawm gaw da, Hkristu a asai hte kanawn mazum ai lam rai nga ai n rai ni da, anhte ahkyep alep nga ai muk gaw Hkristu a hkumhkrang hte kanawn mazum ai lam rai nga ai n rai ni da. Dai ni anhte poi daw i shana sha, Madu a shana sha ku bung nga tsun ai i, World Communion nga i, communion i shi a lachyum gaw kanawn mazum ai ngu ai lam rai nga. Dai ni anhte hkap la kamsham ai ni, dai ni anhte Michigan nawku hpung masha ni, shata mi hta kalang shawng nnan na bat hta, i poi daw shang rai na shata hta kanawn mazum ai lam hpe galaw, myit hkrum myit ra ai lam hpe madun ai. Rai timung, nambat manga mayat chyum daw hpa tsun ai, anhte shada da kanawn mazum ai, anhte shada da myit hkrum myit ra ai lam sha n re da. Poi daw sha ngai gaw Madu hte rau shi a hkum hte nan anhte kanawn mazum ai lam re da. Madu nan mung dai kaw lawm nga ai. Rau sha anhte shinggyim masha ni sha n re, Madu nan mung dai kaw rau re ai, ngu hpe anhte dum hprang ra ai. Ya dai ni anhte makau grup yin kaw nga ai, anhte Amish i ndai masha ni, i American mungdan kaw gade i rawt jat ai rai timung, ndai masha ni wan n lang ai, hpung n lang ai, ngaw taka n jawn ai i, shanhte grai shanhte nga ai. Ndai ni mung Hkristan ni rai nga ai. Shanhte gaw ndai poi daw hpe gara hku shanhte lachyum shaleng ai i, nga yang, poi daw sha ngai ngu gaw, da, anhte Amish masha ni a myit hkrum myit ra ai lam hpe madun ai lam re da. Dai majaw, poi daw shang ai masha mahkra gaw, ya dai ni anhte Amish masha ni myit hkrum myit ra ai hte maren hkan nang ra ai da. Ndai myit hkrum myit ra ai hpe hkan nang lu ai masha she poi daw mai shang ai. Makam hte shanhte a htung lailen hpe shanhte mahkri da ai lam rai nga. Ya dai ni, anhte nawku hpung masha ni mung shata mi hta anhte yawng myit hkrum da ai shata mi kalang dai kaw rau re na poi daw shang ai ngu gaw, anhte gaw madu langai sha, i muk langai sha mayat hti sai. Rau sha ndai poi daw gaw anhte myit hkrum myit ra ai lam hpe anhte la ai re da, i Madu hte rau nga nga ai, ngu ai lam hpe anhte dum hprang ra ai lam re. Hpang jahtum na nambat 6 gaw hpa re i nga, Madu jaw ai chyeju a majaw, dai ni anhte langai hpra gaw ging dan lu ai chyeju hpe lu la ai ni re ngu hpe dum na matu re. 1 Korinhtu daw kaba 11 daw kaji 27 kaw na 32 re. Ndai lai wa sai aten hta, poi daw aten hta i lai wa sai lahkawng ning ram gaw, poi daw nhpang shi yang galoi mung dai chyum daw hpe hti ai. Ya lai wa sai lahkawng ning kaw na she ya nnan lata da chyum daw hti rai nga. Ya kalang mi bai dum na matu ngai hti dan na ga, nanhte na ga chyalu re. Dai ni dai lam hpe madung chyi mi tsun yu na, i lata da ai lam re ngu. Nambat 6, Madu jaw ai ging dan ai chyeju hpe lu la ai, ngu hpe dum na matu re da, ngai hti dan na ga. Dai rai nna, kadai rai timung, n ging n dan ai hte dai Madu a muk sha nna gawm lu a yang gaw da, dai Madu a hkum hte asai hpe shut kau da wu ai da. Dai majaw kadai wa mung tinang hkum hpe san dinglik yu nhtawm, dai muk hta e sha u ga, dai gawm hta na mung lu u ga. Kaning rai nme law, sha nna lu ai wa gaw, dai hkum hpe n gawn ginhka a yang gaw, tinang dai tara dara na hku lu sha nga ai da. Dai re ai majaw, nanhte hta law law wa n-gun n ja ai hte, ana ahkya hkrum nna, tsawmra wa asak hkyet mat manit dai da. Anhte gaw tinang dai hpe gawn dinglik ga yang gaw da, tara dara ai n hkrum na ga ai da. Tara dara ai hkrum ga yang mung da, mungkan masha ni hte rau dawdan ai n hkrum u ga she, dai Madu a lata hte anhte sharin achyin ai hkrum ga ai da. Nambat 6, dai ni anhte ndai mungga hpe anhte tawk kaji ten wa na na lu i? Dai ahkying ten nga yang gaw, poi daw gawm hpai da, muk hpai da na, ngai gaw ging dan ai i, n ging dan ai i, ngu nna, dinglik na aten re ngu na anhte dagu chye na, tsawra ai nu wa ni, tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni Karai Kasang a man poi daw shang na matu, tinang hkum tinang ging dan ai i, n ging dan ai i, ngu na dinglik ai masha nga yang, anhte langai mung n ging dan ai. Ba jahku, ba jahku, shata shagu dinglik yu, Karai Kasang a poi daw shang na matu kadai ging dan ai? Chyum mungga gaw dai hpe anhte dinglik yu na matu hpe tsun ai n rai nga. Ya dai ni anhte dinglik yu na poi daw shang ai, ngu yang, oh, ngai gaw mara n nga ai, ngai gaw poi daw mai shang nga ai, ngu na anhte poi daw shang ai ngu na dai hku mai byin wa. Hpung up kaw na hkawt kadai mung, Madu a sha ku de shang na matu ging dan ai masha n nga ai, she dinglik a nga yang. Rai timung, dai ni anhte hpa majaw poi daw shang ai? Dai ni anhte dinglik yu u nga sai, anhte hpa hpe dum ra? Jaw ai, ngai gaw mara lu ai wa re, gawng kya ai wa re, n hkum tsup ai wa rai nga ai. Ya dai ni Madu a sha ku de du sai, muk hte gawm hpe lang da nga ai. Lang da nga ai re majaw, ngai gaw mara lu wa re, ngai gaw nsen nsa re wa re, ngai gaw matsat shabat re wa re, nga hpe ju dum na matu n re. Dai hpe dum ai kaw sha jahkring kau na matu n rai nga, ngai gaw gawng kya ai wa re. Rai timung, ya ngai poi daw shang lu gaw, Madu a chyeju a majaw ya gaw ngai hpa byin ai, ging dan ai, lawt lu sai, hpring tsup wa sai, ngu ai maga de rai ra ai. Dai ni anhte nkau mi law malawng, i mara galaw dum, n ging dan dum, i n san n seng dum yang, poi daw n shang ai ni law law nga. Kalang kalang ngai san yu hpa majaw n shang ai rai, mara galaw da na da, ngai tsun ai. Tinang nang galoi shang na rai, ya chyi mi san seng ai ngu shadu yang da. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a man hta, Chyum laika gaw asan sha tsun chyalu re i, kadai mung dinghpring ai masha n nga, prat tup na hkrai nang shakut u, galoi mung n san seng ai. Galoi mung n san seng ai majaw nang poi daw shang na lam n nga. Dai ni anhte dinglik yu u ga ngu shaloi, nang gawng kya ai lam hpe yin la, Madu jaw ai chyeju hpe hkam la na matu re, hkam la na matu re. Dai majaw, dai ni gaw anhte ging dan na poi daw shang ai n rai nga. Madu jaw ai chyeju a majaw poi daw de shang lu ai re. Madu galaw ya ai a majaw anhte ging dan wa lu ai re. Dai majaw ya dai bat kaw na htaw, i, htaw bat jahku anhte poi daw sha wa yang, ngai gaw hpa shut sai kun, ngai gaw hpa mara nga ai kun, gawng kya ai lam kaw ju myit na n shalai kau ga, gawng kya ai lam hpe yin la nna, Madu jaw ai hpring tsup ai lam hpe hkam la nna poi daw de shang na ahkyak ai. Nambat 6, Madu a majaw ngai gaw ging dan ai chyeju hpe lu la sai, ngu nna poi daw shang ra ai. Dai gaw, dai ni anhte poi daw shang ai shaloi yaw shada lam kru rai nga. Ya dai ni madung hku na tsun mayu. Dai gaw anhte makam hte mung grai seng ai. Nau n galu na re. Ya dai ni lata da ai Chyum daw, 1 Korinhtu daw kaba 11 kaji 27, 32 mayat hti sai i. Ya dai ni anhte poi daw shang shagu, Madu Yesu Hkristu tsun ai, shang shagu dum u da, hpa hpe dum na rai. Wudang ntsa hta Madu Yesu Hkristu hkaw kau ya ai sai a chyeju, Madu Yesu Hkristu si hkam ai hkum a chyeju hpe dum na matu re. E, dinga ga san nga ai sai a chyeju, hkum a chyeju gaw hpa rai? Anhte nawku hpung masha ni gaw law law chye i, poi daw shang shagu ngai tsun nga, sai a malai rai nga ai gawng hpe hkam la ga yang, sai a chyeju rai nga ai, Madu Yesu kashin kamun kau ai a majaw lai wa sai ten hta hpa mi rai taw rai rai, ya hkam la ai aten kaw na gaw ngai gaw hpa byin ai, awng dang ai, dinghpring ai, san seng ai chyeju hpe lu la sai wa re. Poi daw sha ngut ai hpang, bat mi tup, shata mi tup, ngai dai hku asak hkrung na re ngu ai chyeju gaw sai a chyeju rai nga ai. Ya nang dai hpe n dum nna nang sha ai rai yang gaw da, nang tara dara ai lam hpe hkrum na re da, nang sha ai lam gaw shut sai rai nga ai da, Madu a hkum hpe nang shut ai lam re da. Dai majaw dai ni anhte sai a chyeju law law chye i, law law chye. Ya ndai myit na Chyum daw gaw hpa tsun ai rai sai, sai a chyeju gaw anhte chye sai, sai a chyeju hpe i myit dum nna anhte sha ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe ading tawk shaga na ahkang lu ai. Lapran gaw masha kadai n ra i, Karai Kasang hte tinang hte i shaga na ging dan ai chyeju hpe lu la sai. Ya tinang gaw hkum a chyeju gaw hpa rai? Ya Korinhtu hpung masha ni, kasa Pawlu shadum nga, nanhte da sai a chyeju gaw chye nga ai, rai timung, Chyum laika gaw tsun ai, nanhte Madu a hkum hpe sha ai shaloi, dai hkum a chyeju hpe nanhte dinglik yu ai lam n nga ai re ai majaw da, nanhte law law wa n-gun yawm ai ni law wa nga ai da, machyi makaw ai ni law wa nga ai da, asak si htum ai ni mung lawm wa nga ai. Korinhtu hpung masha ni gaw n dum ai rai nga ai. Ya anhte hpung masha ni chyawm bat, anhte poi daw sha shagu ngai tsun ai i, muk a chyeju gaw, ga shaka dingsa gaw, myihtoi Isaiah tsun ai. Isaiah 53 kaji 5 gaw, shi a nma a majaw anhte mai tsai lu ga ai. Dai gaw hkum a chyeju rai nga. Ga shaka ningnan du wa shaloi mung, 1 Petru daw kaba 2 kaji 24 gaw, Petru gara hku tsun ai, shi nma a gawp hta e da, anhte shamai shatsai ai hkrum ga ai, hkrum ga ai. Dai ni Korinhtu hpung masha ni muk hpe sha ai, shi a chyeju hpa re, n dum ai majaw, muk a chyeju hpe n lu ai, yubak a chyeju rai nga ai, machyi makaw ai, si hkrung si htan ai, n-gun yawm ai lam ni hpe byin nga ai, kasa Pawlu, oh, Petru, ndai, oh, kasa Pawlu shadum ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte poi daw shang ai ahkying ten hta, galoi mung i tsun ai, sai a chyeju, muk a chyeju, anhte tsawm dum re na ndai hpe hkam la na, poi daw de shang wa ra ai lam re da. Poi daw de shang wa ai lam re. Dai majaw anhte dinglik yu ra ai, ginhka yu ra ai, ngu gaw jaw ai. Tinang hkum ting dinglik yu ai, n shut ai, n shut ai, jaw ai lam rai nga ai. Rai timung, dinglik dai kaw sha, n jahkring kau sha, Madu a hpring tsup ai lam de du hkra, Madu jaw ai chyeju de du hkra, anhte sa wa ra ai, i. Dai majaw, tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni anhte poi daw shang ai, ngu ai shaloi, poi daw gaw sai a malai rai nga ai gawm, hkum a malai rai nga ai muk, ngu na anhte hta sha ai lam n re. Dai majaw, anhte gaw poi daw ngu gaw hkam la ai lam re da. Hpa hpe hkam la ai, jaw ai masha nga nga ai, Madu gaw chyeju jaw nga ai, dai chyeju hpe hpa byin ai, hkam la ai lam re da. Poi daw gaw hta sha ai n re. Dai majaw, nanhte galoi mung na nga i, poi daw lu ging lu ang nna, i poi daw hkam de shang na matu, anhte myit masin shajin ra ai. I, lu ging lu ang nna n lu shi ni nga yang, ta sharawt ya rit, jaw ai masha nga. Dai majaw, Chyum laika ni hta hpa tsun ai, dai ni anhte poi daw ngu gaw da, i, amying shingteng, is not a noun, i, English hku nga yang, amying shingteng sha n re, it is a verb, ndai gaw action re da, asak hkrung ai lam rai nga ai da. Dai majaw, anhte poi daw shang ai ahkying ten hta, anhte dum nga ai, anhte masha hku na Karai Kasang hpang de anhte gaw ging dan nna poi daw shang ai n re ai. Karai Kasang she anhte shinggyim masha ni na matu, Madu she shi a sape ni a matu galaw ya ai lam rai nga ai. Dinga nkau mi san na sha ai, nang tsun na anhte poi daw sha shagu, baw na lagawng dung hkren hkum dikawk nga nga ai, myit ana hkumhkrang ana ni mat sai ngu na gaw sha n mat nga le taw. Ya, dai na, dai ni dai hpe kadun ai hku na tsun yu. Tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte dai ni Hkristan makam kaw masum nga, lai wa sai aten, ya asak hkrung ai aten, du na ra ai aten. Dai ni anhte Hkristan asak hkrung lam ngu gaw taw, lai wa sai aten hpe sha myit dum re nna, lai wa sai aten kaw chyu machyu na asak hkrung ai masha ni n re. Dai ni anhte asak hkrung taw nga ai present ngu ai aten nga. Ndai present kaw sha mung pyaw ai hku sha nga shalai kau na, i htawm hpang de hpa byin ai n byin ai anhte de n seng ai, ngu nna, htawm hpang de n myit ai sha, ya asak hkrung taw nga ai ahkying gaw pyaw ai hku nga shalai kau ai mung, anhte n rai ga, Hkristan ni n rai ga. Dai sha n-ga, ya ahkying ten hta, hpa mi byin byin du na ra ai ahkying ten hta, hkye hkrang la na, chyeju lu na re, taw, du na ra ai ahkying hpe, aten hpe chyu myit mada na asak hkrung ai ni mung anhte n rai ga. Dai ni anhte Hkristan ngu gaw, lai sai aten hpe mung anhte dum ai, ya yang anhte asak hkrung taw nga ai present ngu ai hpe mung anhte myit dum ai, du na ra ai ahkying ten hta mung anhte myit mada na asak hkrung ai ni re. Dai majaw, dai ni anhte muk hpe sha ai ahkying ten hta, n mat nga le taw shara, Chyum daw masum hku na tsun dan yu ai. Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 8 hta, hpa tsun ai i nga, hkye hkrang la ai lam hte tsun na. Dai ni hta Madu hpe anhte hkam la ai rai yang, hkye hkrang la ai hkrum manit dai, da. English hku gaw, have been saved. Present perfect ngu gaw ngut sai ngu rai nga. Anhte hkye hkrang la ai chyeju hpe lu sai. Nambat lahkawng gaw, 1 Korinhtu daw kaba 1 daw kaji 18 hta, hkye hkrang la hkrum ai anhte rai ga ai. We are being saved. Anhte ni gaw hkye hkrang la hkrum ai ni re, hkrum taw ai ni re, lu taw ai ni re, ya dai ni asak hkrung ai aten hta mung, lai wa sai aten hta sha lu ai n re, du na ra ai aten hta sha lu na n re, ya mung anhte lu ga ai. Dai hpe tsun. 1 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 8 hta, hkye hkrang la ai hkrum na ra ai, da, n byin shi, byin na re, da, will be saved, future. Dai majaw dai ni anhte poi daw a chyeju rai nga ai. Sai a chyeju a marang e anhte myit dum na anhte sha ai, muk a chyeju a marang e anhte myit dum na sha ga yang, tsawra ai nu wa ni, n mat nga le taw, grau na sawng wa nga le taw, n myit ga. Dai ni anhte Hkristan ni lai wa sai aten hta Karai Kasang a chyeju, Madu a chyeju a marang e, nang yoga ana kaw na mai sai lu ai chyeju hpe mung myit dum ga. Ya dai ni dai ahkying ten hta mung poi daw lu sha ai ngu ai hkam kaja ai chyeju hpe lu nga ai ngu mung myit ga. Rai timung, ya mung ana ahkya byin nga n mat shi i myit n daw ga. Du na ra ai ahkying ten hta Karai Kasang mung hpa byin ai, jaw na re, shabyin na re ngu ai myit mada lam hte mung asak hkrung ra ai. Dai ni anhte grai gumhkawng ai anhte prosperity gospel i, chanda chyamma taya i, myen hku tsun ai, ya hpyi ya lu, ya sha ya mat, dai chya Hkristan makam n re. Hkristan makam ngu gaw, lai sai aten hta mung lu wa ai lam ni nga ai, dai hpe myit dum na chyeju shakawn ra ai zawn, ya dai ni dai aten hta mung hpyi ai hte lu ai aten ni mung nga ai, n lu na mung myit daw na lam n nga ai, du na ra ai ahkying ten hta Madu gaw hpa byin ai, jaw na re ngu ai ga sadi hte mung anhte asak hkrung ra. Dai majaw dai ni anhte Hkristan ni ngu gaw, past, present, future, moi ya htawng hpang grin ai Karai Kasang rai nga ai hte maren, anhte mung dai masum hta kamsha, kamhpa nna asak hkrung ai ni re. Dai majaw dai ni anhte poi daw, mungkan poi daw, poi daw shang ai ahkying ten hta, htung hku na anhte galaw ai n re, chyeju lawm ai, hkam la na matu ahkyak ai. Hpa hpe hkam la na, Madu jaw ai chyeju, lai wa sai aten hta mung jaw nga ai, ya mung jaw nga ai, ya n lu shi i myit n daw ga, du na ra ai aten hta mung nang dai dum ai myit hte sha shang nga u. Madu tsun ai ga sadi gaw grin ai. Dai majaw lai wa sai aten hta ana yoga kaw na, hkye moi la lu ga ai, hkam la lu ai ahkying ten ni mung nga ai, ya mung lu nga ai ahkying ten mung nga na re, ya n lu na ya myit n htum ga, Karai Kasang du na ra ai aten hta mung nang hpang jaw na re, ngu ai hpe myit dum na anhte asak hkrung ra. Dai majaw dai ni anhte poi daw a chyeju myit dum a, ngu ai shaloi, myit dum na lam langai hkra nga. Dai gaw hpa re i, dai ni Madu tsun ai, poi daw a chyeju rai nga ai Madu a ga sadi gaw, lani mi anhte hpa byin ai, teng teng du na re. Ndai gaw hpa re i, sumsing mungdan de re, sumsing mungdan de du na Madu gaw hkye hkrang la na re. Dai majaw, myit anhte kahti galai hti gaw lawm ai. Dai ni mi anhte hta machyi makaw ai n nga ai, hkrap ngu hkrap roi n nga ai, yawn ai hkyen ai ngu mung n nga ai, da yawng mai sai wa lu na shaman chyeju lu na re. Dai majaw, dai ni kaw na anhte poi daw shang wa ai ahkying ten hta, dai chyeju hpe atsawm ginhka re nna, myit masin hpe shajin ai de poi daw de shang wa ga, ngu na shajin yu hku re ngu. Ya dai ni poi daw kaw lit nga ai hpungtau ni chyeju de shawng kaw shara la ya rit.